Жуьмя мубарак лугьудай ихтияр авани тахьайтӀа ваъ? Чна килигна кӀанда а гафунин мана вуч ятӀа. Ам лагьай чӀал я квез жуьмядин югъ берекатлу хьурай, яни им дуьадин гафар я, тӀалабун я Аллагьдивай. Чаз чизва, жуьмядин юкъуз Аллагьу Таалади дуьа генани фад кьабулзавайди ва Пайгъамбарди лагьанва, гьахьтин са вахт ава жуьмядин юкъуз Аллагьу Таалади куь дуьайриз жаваб гудай. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди чаз меслят къалурна сада-садаз дуьа ийидайвал. Эгер са гьи ятӀа дуьадин гафар Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди авуначтӀа, чаз ихтияр авани ийидай тахьайтӀа ваъ? Гьелбетда, эхь, дуьадиз ахьтин са ам сергьятар авач. Авазва ахьтин са кӀвалахар а вахтунда авачир, Пайгъамбарди тӀалабнач, анжах асгьабийри тӀалабна. Ва я асгьабийрин тӀалабнач, Пайгъамбардан тӀалабунач, къе чаз тӀалабдай ихтияр ава. ГьакӀ хьайила дуьадиз ам Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди а дуьа авуна ва я авуначир, а кӀвалахдиз килигзавач. Эгер тӀалабунар диндиз аксибур туштӀа, чавай тӀалаб жеда. Ва тӀалабдай ихтияр ава.